Vinaka na italanoa ni vula katabuto mai vei Ledua Cakacaka kei na matasere na Cagi ni Delaiyatova. Turaga kei na marama, sa kidavaki kemuni tale tu ga ni kevaka o ni Facebook tiko ena gauna oqo, sema sara mai na rua na platform oqo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sa on sara tu ga oqo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni o sa sema ga mai kina ena comments ga i ra, vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Na gauna ga au sa na raica kina na nomudou kere veinanumi ena yakavi nikua, sa na wiliki sara tiko yani na nomudou veinanumi. Vola sara ga mai vaqo na yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Vei kemuni na sa suka tiko na job e yakavi nikua, sa tataro taxi tiko beka, sa vaqara basi se minibus mo sa gole ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena loma ni dua na macawa nikua. Vakaraubuka na ika6 ni siga ni vula o Tiseba. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na draiva ni lori, draiva ni taxi, draiva ni minibus kei na basi, kei kemuni kece na kena pasidia o ni sa sasaga tiko ki vale ena yakavi vinaka edai. Ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina. Daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena loma ni nomuni vale ni kuro. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka ragone. Iko sa ka levu, iko sa gone yalewa levu, iko sa matai tale ga na vakasaqa. Veivuke vei nau e vale ni kuro, na kena vakabutari na ivakayakavi ena yakavi nikua. Sa vakabula tale toka yani kei na so na ba ni gunu yaqona era sa tekivu tu qo vakasiga. Na vakanuinui vinaka tiko yani ni nomudou gususu yaqona na yakavi nikua, sa mai marautaki tu ni sa mai cava na cakacaka ena loma ni dua na macawa. Ni bula vinaka. Oti ga na sere qo, sa tekivu sara tiko yani na nomuni nanumi ena sere. Malumu, malumu ni tobu kei Naivaukura, turaga kei na marama, sa na tekivu tiko yani na nomuni nanumi na sere ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel kei na Viti FM 92.2 FM. Bula vinaka Loraini Watibuna, ni bula maleka. Jack Paul, vodo tiko qo e Suva, Nausori, Sireli Tamai Seci, vata kei Auvu, vata kei Tamai Tubuna. Dou sa bula vinaka Jack Paul, vinaka vakalevu na vodo tiko na minibus, sa gole tiko ki Nausori ena yakavi nikua ka vakarorogo tiko mai ena Viti FM. Tubuna Dau, ni bula maleka, Bau Road ga qoi, Josh Loa, veinanumi tiko ga ni qori mai Bucalevu, Korolau, ena Ayers Rock Resort mai Australia. Ni sa bula vinaka kece na gone ni Viti, o ni veiqaravi tiko na otela ya na Ayers Rock Resort mai Australia. Bula vinaka tinai Ana Maria, bula vinaka i Ba ga qo, tinai Elaisa Bulivou. Votai tiko ga na sere qori vei iratou na vodo tiko ga na van lako tiko i Lautoka, o Koko Ulai, o Nei Mere, o Vere, vata kei Mere Lomani. Bula vinaka Lani Cavuilagi, vakabula tiko ga yani qo na loma ni basi, na Nias Bus. Kerea tiko ga na nomuni veivotai tiko mai na sere, na draiva kei na jeke ni basi, Davuilevu Bus ga qo, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai loma ni basi ya. Ani Tuwere Gavidi, Lot 3 Caubati, me qai nanumi tiko ga mai o Junior, o Zana, o Samu, Bu Eta, o Seta, tiko sara mai South Sudan. Bula vinaka Jone Bosa ni Lotu, ni yadra vinaka, kalougata tiko na veiqaravi ena gauna ni suru na belo oqo. Oqo ga keitou sema sara tu yani qo e Malaki Rakiraki mai na loma ni yasana vakaUragora. Ai, sa voleka na siga ni sucu. Maroroi tiko na bula. Meda na yacova vata na ika25 ni siga. Vinaka na voqa ni Tomoratou na matasere na Boney M, Feliz Navidad. Ena veitokoni vinaka ni Total Energies, fuel up for more and get 2 cents per litre, 2 cents off per litre. Vinaka Tomani, ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Loraini Watibuna, Tagimoucia Place qo e Laucala Beach, me qai nanumi tiko mai o Apisai Nabou, Loraini, Josi, o Lita vata kei Sikeli. Bula vinaka John Turagabeci, bula vinaka mai tau, qo ga keitou sema sara tu yani qo e Lismore, NSW. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Australia, tinai Serai Mela Naisevu, ni bula vinaka, qo ga e Savulotu, Burecere. Bula vinaka Sareima Turaga ni Keli, bula mai, keitou sema sara tiko yani qo e Lomainasau, Tokatoka mai Tailevu. Salote Balairara, o Wailotua ga qo, me qai nanumi tiko mai na sere o Bob, o Paula, Atonia, o Sita kei Salote. Bula vinaka tale ga Sepa tinai Ana, sarasara sara tiko yani qo e Shimla mai Lautoka. Kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi mai kina o Unaisi, o Ili, o Sala, o Adi kei Vini. Bula vinaka Jungle Novel. Drau bula maleka, vakanuinui vinaka tiko yani vei Mereia Ralimalima. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Mereia Ralimalima ena yakavi nikua. Lika Tui Vanua Yalewa, Tui Vanua Yalewa, Varawa, Lot 2, Naiyaca Subdivision, Long Bay, mai Labasa. Me qai nanumi tiko mai na sere qori o Ben Varawa, Atunaisa Varawa, Marian Varawa, Peniasi Varawa, kei Peniana Varawa. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni itavi. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina, loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina, iko sa suka tiko na job, o sa qai tiko ki vale. Na voqa ni domodratou na veitamani qo, Bale Koroi, o Tumudu kei Jia Talei, ena italanoa kei Viala. Sa vo e 11 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 sa na cava tale kina na nodaru veinanumi tiko ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel up for more and get 2 cents off per litre. Vinaka tomani ka vakuri nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Pita Sadrugu, ni bula vinaka qo ga ena waqa na IP6, kerea tiko ga na sere ka tarava qo me qai nanumi tiko mai kina. O Captain Peter, vaka kina o Livai, o Bosoni, o Laitia, Sanaila, o Lai, neitou chief cook ga o Eroni mai Wailevu, mai Labasa. Bula vinaka Savaira Direki, bula vinaka na Gigi ga qo e Savusavu, me qai nanumi tiko mai o Vasilimi, Esita, kei ratou na lewe ni Bia i Cake Women's Co-op, lesu tiko ga mai na field trip mai Vuadomo. Bula vinaka Steina Tom, sema sara tiko mai Blenheim, me qai nanumi tiko na gang ni Marisco kei na Constellation, ka vakabibi vei Nau Gebi kei Ilikana Raisema. Bula vinaka Loraini Wati Buna, Tagimoucia Place tale qo e Laucala Beach, me qai nanumi tiko mai na yavusa e rua, na Yavumata kei Nagole, ena koro ko Nacokaika. Donu na isilisili, bula vinaka Mike Tuxman, bula vinaka, keitou sema sara tiko yani qo ena Garden of the Sleeping Giant, me keitou qai bananumi tiko mai o Jone Rasolo, Vinai na Wakawaka, Kali Wainitelu, ka vakabibi vua na neitou rosi ni veisenikau o Kini Lawedrau. Bula vinaka Lina Turagava, rawa ga qo me qai nanumi tiko mai na sere qori vakaveitamani, o tamai Epeli, o tinai Epeli, Elenoa, o John Movesi, vata kei Menani Dancy. Lagilagi Tui Viani, bula vinaka tau, vakabula tale tiko ga yani vei tamai Vani Waikiti, George Fong, me qai nanumi tiko ni Mariko Brothers, ena qito mai Vanua Vou, kei iratou kece sara na gone ni Bucalevu, Koroalau, mai Cakaudrove. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Ni sa bula vinaka na marama tina, na loma ni nomuni veivale ni kuro kece sara. E, sa cava beka sa saqa tiko mai vakayakavi ena yakavi nikua? Dua beka na kuro sup toa. Siga Vakaraubuka vaqo, pa, dua na kuro rourou vakalolo qai vasivasi kina na ika, e. Bula vinaka tale ga Momo Vagaji, Akuila Vagaji, sema tiko mai na Lot 17, Vesivesi Road mai kina oya. Vinaka, sa cava tale kina na noda veinanumi ena sere ena yakavi nikua. Vosota kevaka o sega ni wilika na yacamu, sere qo eda sa nanumi kece kina. Ni kalougata, kalougata nomuni mua ni macawa. Go Fiji, go!